بالنسبة لراس العام، حلال ولا حرام؟ لا، هو حرام. Live-nni, bien sûr. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ kan ad nxemmem akka ciṭuḥ, ciṭuḥ lexbarat. Tamezwarut, ay atmaten, ad teẓrem kan belli simmal tleḥḥu taɛrabt di tmurt taqbaylit neɣ deg uqerru n Leqbayel, nettuɣal am nutni. Nettuɣal am nutni. D nekkni i yettuɣalen am nutni. Ayɣer? Axaṭer nutni muḥal, muḥal, muḥal di ddunit-nsen zemren ad uɣalen am waya. Ayɣer? Parce que lmux-nsen, lmux n waɛrab d aɛrab. Jamais ad ibeddel. Lmux-is, idammen-is akken i ttɣiman. D aɛerbub, d aɛerbub. Meɛna aqbayli, akken yebɣu yili, idammen-is ttɣiman normalement d aqbayli, xas yesɛa la culture nniḍen, xas yettmeslay s trumit, xas yessen taɛerbubt-agi forcé, xas tebɛen-t s Leqran, xas akken yebɣu yili, neɣ anda yettɛici. Yeɛni ur tezmireḍ ad tbeddleḍ. Mais aqbayli qui est influencé, neɣ puisque yettu laṣel-is, donc il est influencé, puisque yettu laṣel-is, donc yezmer ad yuɣal am winna, am winna qui est influencé. C'est un esclave, si tu veux. Nniɣ-as i Racid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tufiḍ-tt-id. Yenna-yak, Aɛraben leɛben wway-gar-asen, les esclaves rebḥen. Voilà. C'est normal. Aɛraben leɛben wway-gar-asen, les esclaves rebḥen. C'est-à-dire même le haut niveau du jeu, d les esclaves-nni i t-yessulin. Wamma lukan d Aɛraben gar-asen, il y aura aucun niveau de jeu. Ur yettili ara. Niveau bas. Mais les esclaves-nni rnan-as lqima i lfutbol, bac ad d-refden iman-nsen iɛerbuben-agi, iẓerbuben. Alors, sslam-as akk i yiwen, sslam-as akk i yiwen, ihḍer-d comme quoi arrac, les joueurs la JSK Espoir, ulac iṣurdiyen, arkelli. Mbeɛd, comme akken i wen-d-nniɣ, lmux n waɛrab d aɛrab. Ma yella yiwen xas d aqbayli, lmux-is yessared-as-t waɛrab, ad yuɣal d aɛrab, ttuɣalen ar deffir, ttbeddilen am tata. Bien sûr, d Rabaḥ, l'agent de sécurité n les espoirs. Alors, iḍelli, nezga nessawal nekkini, bien sûr, akked les conseils-agi, nettqeṣṣir ɣef JSK, nezga nessawal, yeqqar-as aman, yeqqar-as aṭan, nettqeṣṣir, yeqqar changement radical, tagi, tagi, tagi. Alors, iḍelli, mi ttṣubben les joueurs akken, sawleɣ-as. Ad tqeṣṣreɣ yid-s, ak-iqqar, wac, mi ttṣubben nutni ad ččen imensi. Nniɣ-as, ma kan s lmakla, donc la, mbeɛd beddeɣ bac ad ṣubbeɣ. Bac ad ruḥeɣ ad ččeɣ, bien sûr, ayaziḍ, amek i qqaren. Alors, netta, amek i yexdem yakk la fête-agi-nni, ṭuf ṭuf, ur ččan ara, les espoirs. Kan ad tqeṣṣreɣ yid-k, parce que ẓriɣ belli déjà aql-aɣ di live awal tura tagi-nni bac ad teẓrem, nekkini kud Facebook, ccɣel tagi-nni ẓram, ur ssineɣ ara. La ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Alors, netta mi yexdem yakk ccɣel-agi-nni, nekk ur t-fhimeɣ ara. D'ailleurs, yella yiwen ujwar ay yesbeḥ kan meskin, ay yesbeḥ kan, ccma di radda, parce que win azga bas ila, wac ma kac akin imakla. Ccɣel xmas, iqqaren ad tqeṣṣer ki kus, netta bɣa ipizi, d'ailleurs, netta bɣa ipizi, acu as-ina, lɛib fell-ak, ugaden i k-id-iceggɛen, as-d-asen nutni, bac ad txemmem ccɣel-agi-nni, vraiment, tdominem JSK, maca agi-nni, JSK-agi tesderwcem-tt. Tesderwcem JSK, teǧǧam deg-s acemmek. Alors, acu wen-d-nini, les supporters, atan acu yellan exactement. Netta tura uɣal tceggeɛ les invitations, ihu. Muqel tura, twalam, ur ẓriɣ ara meḥsub nekkini lɛibad am wigi, d acu sɛan i la jujuṭ-nsen, alors que le live d netta i d-yulin ɣer uqcic-agi, d netta i d-ihedṛen, yenna-as bac nečči sɛiɣ 500 000 ar ɣur-i, amek ara nexdem, tout ça, d netta akk i yecetkan, yuɣal atan ipiyij-itt zeɛma, wagi, tout ça, ur k-ipiyij ara a gma, d keččini i d-yennan d tidet i d-tenniḍ niqal, tura tuɣaleḍ ar deffir, acuɣer ur ẓriɣ ara. Xaṭer, acuɣer? Parce que keččini, neɣ i k-id-yečča akk waɛrab lmux-ik. يحتفلوا بالأعياد ديال النصارى، النصارى عاوتاني تيحتفلوش بالأعياد ديالنا. انت كتقول انه حرام؟ اه. فهمت. حرام. دابا هذا واحد ال cadeau كنا غنعطيو للناس بمناسبة راس السنة، انت كتقول انه حرام؟ لا، حلال. هما خوتنا. اصلا هما خوتنا. حلال؟ حلال. هما خوتنا هادو. بحالنا بحالهم. بحالنا بحالهم. حتى هما انسان، حنايا انسان، والنبي وصانا على جميع الرسل. فهمت، فهمت. خوتنا. شوكولا، منها شوكولاته. شكرا. Ad as-d-nɛawed. بالنسبة لراس العام، حلال ولا حرام؟ لا، هو حرام. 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 علاش؟ وما يمكنش حنايا غادي نحتفلوا بالأعياد ديال النصارى، النصارى عاوتاني ما تيحتفلوش بالأعياد ديالنا. انت كتقول انه حرام؟ اه. Ɣas yefki, ɣas, ɣas. دابا هذا واحد ال cadeau كنا غنعطيو للناس بمناسبة راس السنة، انت كتقول انه حرام؟ Ad ibeddel ṛṛay. لا، حلال. هما خوتنا. اصلا هما خوتنا. حلال. حلال. Ḥalal. بحالنا بحالهم. Ayma. بحالهم. حتى هما انسان، حنايا انسان، والنبي وصانا على جميع الرسل. فهمت، فهمت. Twalam tura, aytmaten, d acu i yexdem akk le gouvernement, d acu xedmen akk waɛraben i lɛibad neɣ iqbayliyen. Fabrikin-d lɛebd d lluzin uɛebbuḍ, d lluzin n ṭṭmeɛ. C'est-à-dire, kksen-as kullec, umbeɛd mi bɣan ad s-sxedmen, ad s-ḍeggren iɣes. Iɣes ad d-yini ayen i k-iɛeǧben, ad yeddu akken i s-iɛǧeb. Iɣes kan akkagi. A tura ma nnan-as akken stixer i lxedma, hala, yezmer ad ineɣ yemma-s, ad izlu baba-s. L'essentiel ad inɛel bu lxedma, inɛel bu ṣṣurdi, inɛel bu lmakla, ara yi-sḍemɛen neɣ ara yi-yawin bac ad beddleɣ laṣel-iw, neɣ ad beddleɣ nnif-iw, neɣ ad beddleɣ ayen i d-nniɣ iḍelli, neɣ ayen i d-nniɣ azekka. Ad twaliɣ-ten aṭas, aṭas n Iqbayliyen i yettbeddilen lvistat en 30 secondes. Awer iliɣ am wigi, ay yeǧǧa Rebbi kan, ay yeǧǧa Rebbi kan akka lliɣ, j'aimerais bien. Nruḥ ar yiwen nniḍen, s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wagi d yiwen Uqbayli i d-isnulfan yiwet lḥaǧa, ay icek-itt. Donc, xas akka meḥsub, c'est des choses, amek ad d-iniɣ, anciennes, mais c'est une très bonne méthode, parce que nekkni aql-aɣ, c'est un peuple opprimé, privé, ur nesɛi ara ṣṣurdi s ucad, neɣ ur nesɛi ara lgaz yekkes, trisiti tekkes, ma yebdu udfel ar kulli, mais il y a toujours des moyens manuels très efficaces bac ad tesseḥmum, bac akkenni ad tilim di lḥamu. Wagi d ccir, ilaq ad iẓer atan. Ṣaḍa tjuḥ akka, ad ẓer atan. Ad ẓer akka. Wagi ad ttun agi, ṣafi Zuhir. Iya. Ad s-nessuri, ad ncir. S ncir, ah? Ncir, ilaq ad iduẓi bien ula d qab. Ncir neɣ tanǧart, kul yiwen amek. Ad nduẓi mliḥ, bac nernu akal. Akal sufella. Akal iṭṭef. Akal-agi ilaq ad t-tbezgeḍ. Ad t-tbezgeḍ. Yiwen. Hada, tagi tura, akal-agi, ilaq ad neǧǧ ad irepoẓi ciṭuḥ. Après, ad necɛel, ad nekkes itiyuten-agi, ad necɛel times. Tura ad nekkes itiyuten-agi. Bismillah. S leɛqel kan, hada. S bismillah i d-yekkes. La forme de glace. Tellement puziyen lmux. Glace qim. Kan meqqar ur d-terreḍ ara awal-agi, bismillah. Ad necɛel. Tagi ad necɛel. Ad tedder lkaɣeḍ-agi sagi. Ha-tt-agi tecɛel tura. Tzemreḍ ad tessewweḍ. Atta, tt-id-tessewweḍ s wadda, ẓer. Tagi ad tessewweḍ s lcir, yerna teṭṭef, ha? Ma d afurnu tebɣiḍ. Hata. Uxal kra tura, ma tura. Tagi d astuce, tt-txedmeḍ. Ma tebɣiḍ ad tessenseḍ, teshel. Yerna ma truḥ ad tnes, ad tessuḍ, tessuḍ lukan, hata. Tt-tessuḍ ad d-tuɣal. Ma tebɣiḍ ad tessenseḍ, ad tesxedmeḍ ad tnes, ad tnes weḥd-s. Ad s-tbuciḍ wagi, ad tnes. Tfehmeḍ? Ad s-tbuciḍ wagi, ad tnes, atta. Ma tekkseḍ wagi-nni, sɛa ina, tɛawed ad, ad, yak icɛel. Yak icɛel tmes. Surtout mi d courant d'air, mliḥ s courant d'air, atta. Atta, yagi ad tessewweḍ, ad tessewweḍ i k-iɛǧben. Ma bɣiḍ ad tesseḥmuḍ, d lexla, wagi d lcir, atta, tura teṭṭef, tzemreḍ ad teṭṭef 24 heures. Ad d-tawiḍ snat tcekkarin n lcir neɣ tlata, ad txedmeḍ, atta, ad tessewweḍ, ulac la lgaz, la tabutayt, tḥewwiseḍ ara akk, ma bɣiḍ ad tessewweḍ, atta. Ad tessewweḍ lqahwa, ad tessewweḍ même imensi, ma ad txedmeḍ seksu, cwiṭ tameqqrant, atta. Agi tura, yal ad tessuḍ kan. Ya, atta, tura ad tessewweḍ f iman-ik, atta. Ad tessewweḍ, atta tmes-nni, tban tmes-nni. Ṭayeb, mada, sufella. Tban-d. Aywa, tagi d astuce lɛali. Ha? Ad tesseḥmuḍ ccetwa, ur yesɛi ara taqerɛet. Voilà, tanemmirt-ik, tanemmirt i uqbayli-agi i ɣ-d-ixedmen lɛefsa-agi, lḥaǧa lɛali, i widak akken yenṭerren, wid, meḥsub, c'est-à-dire mačči am wigi, mačči am wigi, hada nekk d acu kerheɣ, ay atmaten, hada tura les Algériens de France, ma terbeḥ l'Algérie, one, two, three, viva Émilie. Ur ẓrin ara l'Algérie-agi d Émilie i sen-tt-id-ixedmen, d Fransa i sen-tt-id-ixedmen. Alors, bɣan ma d-ruḥ ɣur-sen la police pour les empêcher. Ayɣer? Parce que d izgaren. Xaṭer ma tebɣam l'Algérie-agi, acu txeddmem di Fransa? Ruḥet ad tuɣalem, a ccmayet. Tebɣam l'Algérie, ruḥet ad tuɣalem. Ruḥet ad tuɣalem, ruḥet ad tɛicem din. Ah, wa d akka d lmux sɛan. Daya, ruḥet ad tiliḍ xawa xawa d wigi. Ah, one, two, three, viva Émilie, one, two, three, viva Émilie. Ur ẓrin ara ar tura d acu d one, two, three, viva l'Algérie-agi. Ar ass-a n wussan mazal deg uqerray-nsen l'Algérie-agi, meḥsub d nsen, l'Algérie-agi d taɛrabt, l'Algérie-agi d tineslemt, l'Algérie-agi. Ur ẓrin ara belli le mot Algérie-agi d Fransa i d-isnulfan iḍelli kan. Ur ẓrin ara belli ma ad d-tiniḍ Algérie, c'est-à-dire tu es français. D'ailleurs, l'Algérie est française. L'Algérie, c'est un département 99 i s-qqaren. Donc, le mot Algérie-agi, ma tebɣiḍ ad tekkseḍ iman-ik deg Iṛumyen, kkes akk awal-agi Algérie. Kkes-it, kkes-it. Ruḥ, ruḥ ad tuɣaleḍ ar yisem n lejdud-ik, la Numidie i s-qqaren. Ah, dinna xaṭi ur tezmirem ara, xaṭer ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ Numidia Ɛarabiya. Ha? Ǧazair Ɛarabiya tzemreḍ ad d-tiniḍ. Numidiya Ifriqiya Ɛarabiya, c'est impossible, ur yettemcabi ara, ur k-ttamnen ara. Akka i yeshel lekdeb. Lekdeb fi lekdeb, bien sûr. Tanemmirt. Donc, nɛawen ciṭuḥ kan akka isallen, ad d-nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen meḥsub, acḥal ncedha, Pour la première fois, pour la première fois i walaɣ urar n lxalat, ça fait depuis acḥal ayagi tura i ɣ-iruḥ wurar n lxalat. C'est la première fois i walaɣ urar n lxalat, ulac nniqab, ulac lḥiǧab, s taqendurt n Leqbayel, d tafulart, d amendil, s ufzim, s ubruc. Vraiment, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-akent i tlawin-agi. Ça nous fait rappeler quand même, ça nous fait rappeler zik-nni, asmi tella, aywa. Alors, wagi tura. Il y avait que l'Algérie. On est prêt à mourir sur le terrain pour l'Algérie. Pourquoi t'aimes ce pays que t'as pas connu ? C'est ça que j'ai envie de... Mais parce que c'est le pays de ma mère, tu vois, paix à son âme, j'ai perdu ma mère, tu vois. J'ai grandi comme ça, tu vois. Malgré le fait que j'y sois jamais allé, j'ai grandi avec tout ça, ces valeurs, l'Algérie, avec que l'Algérie. On est prêt à mourir sur le terrain pour l'Algérie. Pourquoi t'aimes ce pays que t'as pas connu ? Aywa, aywa. Lɛad as-degdeg teqcict-agi. As-iniɣ ḥedd aḥunnu fell-am. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa tura, Yarican-nni, Yarican-agi tura ilaq ad iruḥ ɣer lḥebs, parce que amek, nekk mčeqlaleɣ d upulis n setta wagguren, netta yewwet apulis, yerna mazal-it. Yettuɣaḍ lḥal a winnat, ilaq ad iruḥ tura urgaz-agi, ilaq ad iruḥ. Donc, ad d-iniɣ kan pour encourager tamurt taqbaylit. Donc, le directeur sportif de la JSK, isem-is akken tura Lǧadida, JSK Lǧadida, et l'ancien international algérien Karim Ziani quittent le navire. Ruḥen. Yella yiwen uqcic daɣen, takit, sliɣ-as zgelli, ihedder-d, yeqqar 90 minutes. En 90 minutes, ḥellaɣ-d 2 imelyan, kunwi en 90 minutes, mazal-iken ad tettɛeggiḍem vive l'Algérie. Sina vraiment bravo, aqcic-agi, sina tanemmirt-ik. Voilà. Nekkini, le moment n lmatch, ha-t-ah, j'étais un travailleur, xedmeɣ, muqel Allah ibarek. Ha-t-ah, ha-t-ah, ha-t-ah. Le moment n lmatch, 90 minutes, nekkni d asreɛreɛ d ayennat, nekkini xedmeɣ-tent, ha-t-ah, nekkini rebḥeɣ. Nekkini le moment-nni, xedmeɣ, ha-t-ah rebḥeɣ, j'ai gagné. Kunwi a ddin n Rebbi, d acu i trebḥem? D acu i wen-tefka ddin n Rebbi tmurt-agi? Tɛeddam deg la merde, tɛeddam deg ddin n Rebbi lcovid, tɛeddam deg tmes, tɛeddam deg ddin n Rebbi Rebbi-twen. Est-ce que yella ddin n Rebbi, la walbeɛḍ les joueurs i d-imuqlen ɣur-wen? Est-ce que yella wi ixedmen akka fell-awen, au moins s umeslay? Heddreɣ ɣef la Kabylie, bien sûr, hein. Je parle de la Kabylie. Je parle de la Kabylie. As-iniɣ aqcic-agi, tanemmirt-ik, yenna-d kra lehdur ickiten. Donc, as-iniɣ kan daɣen takit i les joueurs-nni, la JSK d-ittfuṭin, netta d uqjun-nni yemmuten akkenni d Larebɛa. Iruḥ ad tfuṭim, ruḥet ar la Kabylie, ad terrem tajmilt i twaculin-nni, 300 medden rɣan, ad terrem tajmilt i win yesɛan lkuri, i lmal akk iruḥ-as, ad terrem tajmilt i widak akkenni, i twaculin yesɛan azemmur ruḥent, yesɛan tineqlin ruḥent, i wayen yerɣan, ama d iɣersiwen, ama d ixxamen, ad terrem tajmilt i wigi, mačči i uqjun am winna, umi ara tettarram tajmilt neɣ ad tesbuṭim yid-s. Xaṭer aqjun am winna, ur yif ara la Kabylie i iruḥen akk deg-sent. Ur yif ara tazemmurt-nni yerɣan di la Kabylie, pourtant nezmer ad tt-id-nerr. Netta yemmut, ur nezmir ara ad t-id-nerr. Mi tazemmurt-nni yerɣan akkenni tesɛa 100 sna, ur tt-yif ara uqjun am winna yemmuten akkenni di tmurt, di Larebɛa. Iruḥ-d ad idragi neɣ anda ẓriɣ Rebbi, netta i d-iruḥ. Mazal ilaq l'enquête ad tkemmel alma ufan-d wuɣur i d-iruḥ. Anta taqcict-agi i d-itbeɛ akka ar tmurt taqbaylit. C'est incroyable, hein, c'est incroyable, mais vrai. Les joueurs n la JSK, nekk ad sen-d-iniɣ, ma d irgazen i tellam, ad truḥem akk syin, akk wid i d-yewwi Lmellal, ilaq ad truḥem, vous allez démissionner. Xaṭer mačči d la JSK i s-défendim ass-agi. Ass-agi, ass am asmi la JSK. Iḍelli, asmi d Mellal, d ṣṣeḥ, tesbanayem-d la JSK, ass-agi, mazal ad tkemmlem, aql-aken-id ad tberrḍem la JSK. Vous êtes en train, yerna ad tekkim deg uberriḍ n la JSK. Fehmem? Oui, alors, iṣurdiyen-agi akk i tettawim, ma yella yiwen deg-wen, akk les joueurs-agi la JSK, kra i tettawim iṣurdiyen, ar ass-a n wussan yiwen deg-wen ur d-yenṭiq ara ɣef la Kabylie yerɣan, sauf asmi yella Mellal, tleɛbem deg winat i 5 juillet, niqal même tugim ad tleɛbem à cause n tmes, à cause la Kabylie yerɣan, parce que d Mellal i yellan imir. Tura imi d aqjun-agi n Yarican, aɛerbub-agi, aẓerbub-agi, i yellan tura, atan ixdem-awen tadimt, Vous ne jouez pas pour la Kabylie, ur tleɛɛbem ara i la Kabylie. Ur ẓriɣ ara i wacu, même pas lǧib-nwen ur tleɛɛbem ara ɣur-s, xaṭer ur ken-yettxelliṣ ara. Wallah, ma ixelleṣ-iken, je vous jure, ad truḥem ḥemmali, ad truḥem ccɣel am win akken ixedmen ar xalti-s. Ar akken ara tuɣal fell-awen. Tessnem win akken ixedmen ar xalti-s? Ma txedmeḍ ar xalti-k, ḥader ad s-tiniḍ ad k-txelleṣ xalti-k. Neɣ xali-k, ḥader ad s-tiniḍ ad k-ixelleṣ. D xali-k! Qqaren d'ailleurs xalti-k texla-k, xali-k yexla-k. Ur k-ittxelliṣ ara. Wellah ar aql-ik ad txeddmeḍ ar xalti-k. Mačči JSK umi tleɛbeḍ, de toute façon, ass-agi. Ur tleɛbeḍ ni lǧib-ik, ni la JSK. Donc, nekk ad wen-d-fkeɣ un conseil. Ma tellam d irgazen, les joueurs la JSK, quittez la JSK. Quittez la JSK. Ruḥet anda nniḍen, il y a d'autres clubs, ruḥet meqqar ad tleɛbem, ad d-tawim iṣurdiyen i tmura n Waɛraben, ad d-tawim iṣurdiyen, les Algérois-agi, les MPA, les MCA, atan ččuren d iṣurdiyen. Ruḥet ad d-tawim. La JSK, c'est bon. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.